Papotico, ¿qué es lo que está pasando? ¿Tienes los dientes en malas condiciones? Me caigo por las escaleras. Pero, tú tienes una marca un chancletazo en la boca, ¿qué fue? Me caigo por las escaleras y caigo arriba de una chancleta. Pero eso fue bien duro, Papotico, eso fue con mucha fuerza que te dieron. Doctor, usted como que está preguntando mucho. ¿Quiere caerse por una escalera con fuerza y caer arriba de una chancleta? Bueno, Papotico, te dejé ready. Trata de no caerte por las escaleras de nuevo, ¿ok? Papotico, vámonos, que dejé la estufa prendida. Ven.